Bagaimana? Handphone sama handphone boleh berbluetooth. Bahkan orang yang soleh seketika lewat di kawasan tempat tidak akan mengimbaskan kebaikan kesalahannya kepada orang-orang yang mereka lalui. Jadi kalau dengan handphone itu plastik, itu besi, itu peralatan komunikasi yang kita gunakan sekarang ini, dia tidak ada akal, dia tidak ada pemikiran, dia tidak pernah sujud, dia tidak pernah ibadah, dia tidak pernah berpikir. Ternyata program Al-Quran boleh terbluetooth daripada handphone kepada handphone, daripada program kepada program. Masya Allah, tabarakallah. Takkan kebaikan daripada orang yang baik itu tidak akan boleh terbluetooth dan juga akan teralih daripada diri kepada jiwa raga orang yang lain. Kalau nakkan bukti, banyak bukti-buktinya. Jadi diantara daripada yang membuktikan, ada salah satu daripada tanaman itu dikenal dengan rumanatus shalihin. Rumah katanya buah delima orang saleh. Macam mana ceritanya? Ceritanya lampu mati. Jadi Masya Allah, tabarakallah, boleh tak pakai map pun tak kisah, boleh saja. Allahu Akbar. Jadi bang, buah rumman tadi itu memang dikenal rumanatus shalihin. Rumman bahasa kita buah delima, masam sungguh. Jadi dikatakan tidak pernah ada yang mencoba atau juga yang memakan daripada buah delima tadi itu, melainkan semuanya mengatakan buahnya masam. Masya Allah, tabarakallah. Macam mana dengan buah rumman atau dengan buah delima yang masam tadi itu, beberapa waktu kemudian berubah menjadi manis. Ternyata selidik dengan ceritanya, pada satu ketika lewat orang yang soleh dan bersundar di buah delima tadi itu, di pohon delima tadi itu. Dengan saudara daripada orang soleh tadi itu, Allah karuniakan kepada buah tadi itu menjadi manis. Itu terimbas manis daripada sentuhan belakang orang yang mulia. Jadi itu bukan satu hal yang mustahil. Mungkin Allah akan bagikan keringanan azab, mungkin Allah turunkan rahmat dan maghfirah, mungkin Allah berikan keampunan dosa. Itu bukan satu hal yang pelik. Itu adalah leluasa kudrat daripada berkat orang yang lewat di depan kubur mereka. Yang kedua, apakah benar pendapat yang mengatakan apabila lebih daripada 40 jemaah dalam satu majlis, salah seorangnya adalah wali? Ada yang mengatakan seperti itu. Jadi apabila dalam suatu majlis terdapat ada dalam 40 orang, mesti daripada 40 orang tadi itu ada salah satu daripada mereka, satu daripada mereka itu sebagai kekasih Allah Jalla wa'ala. Daripada tiap 40 akan ada salah satunya sebagai kekasih Allah Jalla wa'ala. Bagaimana kalau dengan berhimpun itu semakin ramai? Makanya itu tadi saya katakan, kalau bukan karena imam, maka karena makmum. Kalau bukan karena makmum, karena jamaah. Maka dengan jamaah yang ramai tadi itu sebab karena kita berkumpul, itu diantara daripada sebab sembahyang kita akan diterima. Ada lagi yang bertanya? Satu, abang, satu, dua. Ada yang lain? Muslimat? Oke, 3. Silahkan dulu Muslimat. Mike. Oke bang, duluan silakan. Kita dulu. Atas sana. Adakah sah solat sore itu diniatkan solat sebelum? Apakah sah sembahyang seseorang itu kalau pada saat dengan niatnya sebelum takbiratul ihram, dengan arti pada saat dia takbir dia sudah tidak menghadirkan niat, seperti imam-imam di Masjidil Haram, Masjidil Nabawi. Jadi imam-imam di Masjidil Haram dengan di Masjidil Nabawi itu jarang-jarang sekali dengan kita memperhatikan takbir mereka seperti takbir kita di sini. Imam-imam kita sini takbir panjang. Allah panjang macam tu. Allah kadang-kadang tangan bergoyang-goyang sebelum terbang. Allah mendaratnya pun mendadak macam tu. Itu kalau pesawat mendarat macam tu, habis penumpang kejedok semuanya, lebam semuanya. Jadi kenapa? Karena ingin menyesuaikan antara niat dengan takbir.
pada masa melantunkan takbir usolli fardhu zuhri dengan niatnya dalam arti Allah sengaja kau melaksanakan sembahyang fardhu zuhur 4 rakaat lillahi taala jadi kata ada rasa-rasa tidak sama itu yang membuat kita jadi was-was usolli sana tak ada Allahu Akbar. Syekh Ali Abdul Rahman Hudzaifi dengan Sudaisi dengan Syekh Abdullah bin Zubair dengan Syekh Abdul Aziz bin Saleh di Madinah dengan Syekh Abdullah Khulaifi dah meninggal. Mereka takbir sunat saja. Istaqimu atadilu Allahu Akbar. Mana ada Hudzaifi? Allahu Akbar. Tak ada. Kenapa? Sebab karena dengan mereka, menurut mereka niat sudah memadai diniatkan suatu sebelum kita takbir. Pada masa kita pakai sorban kita niat sembahyang. Pada waktu kita berserendangnya kita nak sembahyang, kita keluar dari para rumah menuju masjidnya kita nak sembahyang. Jadi menurut mazhab Hanabilah niat sudah memadai dengan diniatkan sebelum kita takbir. Nah ikut mazhab yang itu silakan. Apalagi untuk orang yang was-was daripada takbir Allah salli fardhu salli 2, 3, 14 kali lebih elok dengan kita ikut mazhab Imam Ahmad bin Hanbal saja yang dengan takbir kita takbir 1 kali niatnya adalah kita niatkan sebelum kita takbir. Yang kedua belakang Pak. Apakah hukum menadahkan tangan masa doa dalam rukuk yang kedua? Jadi ada yang kata tak angkat tangan, ada yang angkat tangan. Sebelum ada cerita. Tapi ceritanya agak pendek sedikit lain dengan cerita yang Anda tanyakan. Seorang khatib ini kurang asam sedikit. Sebelum khutbah tanya sama orang ramai, atafhamu ma aqulu lakum? Apakah kalian paham hal-hal yang akan saya sampaikan nanti? Paham, kata makmum semuanya. Oke, kata ketik kalau dah paham, apa ya khutbah kita hari ini? Sebab semuanya dah paham dah. Untuk apa lagi disampaikan? Minggu kedua tanya macam tu lagi, paham tak apa yang akan saya sampaikan? Kata mereka tak. Kalau tak paham tu apa saya menyampaikan? Hari kedua tak khutbah juga. Kenapa? Karena orang tak paham. Kalau tak akan paham, buang-buang waktu saja kita terangkan. Sebab mereka tidak akan paham. Jumat ketiga, jemaah bagi 2. Kata sebagian paham, kata sebagian tak paham. Kata khatib, paham tak khutbah yang aku akan sampaikan nanti? Kata yang di depan paham, kata yang belakang tak paham. Oke, kalau macam tu tolong yang paham ajari orang-orang yang tidak paham. Jadi macam tu dengan pertanyaan tadi itu. Jadi dengan pertanyaan yang ditanyakan, ada orang angkat tangan pada khatib Allah maghfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimin. Ada juga yang tidak angkat tangan. Yang tidak angkat tangan beralasan sebab itulah perkara sia-sia. Nabi kita bersabda, idza qulta li sahibika ansit faqad lagha wa man lagha fala jum'atalah. Apabila kamu berkata kepada saudara kamu diam, berarti ibadahnya sudah menjadi sia-sia atau Jumatnya menjadi sia-sia. Dan apabila sia-sia wa man lagha, dan orang yang melakukan perkara sia-sia, maka tidak ada Jumat Allah bagi dia atau tidak mendapatkan pahala Jumat. Akhirnya dia tidak angkat tangan, takut kalau itu akan menjadi perbuatan yang sia-sia. Yang angkat tangan pula mengatakan itu bukan perbuatan sia-sia. Kenapa? Sebab itu diantara daripada adab-adab kita berdoa dan mengaminkan doa. Jadi Nabi kita pernah angkat tangan pada waktu Nabi kita membaca doa pada masa diminta oleh seorang Arabi yang memberitahukan tentang keadaan kemarau panjang. Nabi kita angkat tangan sampai kelihatan ketiak beliau. Jadi tentang mengangkat tangan pada waktu kita berdoa itu diantara daripada adab-adab doa. Memang diantara daripada perkara yang dituntut kita menadahkan kedua belah tangan kita. Jadi insya Allah
tidak ada larangan kita mengangkat kedua belah tangan pada waktu khatib berdoa. Kenapa? Sebab itu bukan perkara sia-sia. Kita tidak melakukan suatu aktiviti yang di luar daripada khutbah, mengaminkan doa khatib. Silakan yang di belakang tadi ambil mic. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, silakan. Nanti yang itu. Sudah ada. Dia baca. Tapi rasa-rasa tak khusyuk. Terus ulang-ulang. Jadi kita sudah selesai baca Fatihah, tapi rasa-rasa bacaan kita tadi itu kurang tadabbur, kurang khusyuk, rasa-rasa tidak jelas. Kalau secara hukum, selama kita tidak yakin dengan bacaan yang sudah kita baca tentang kesahihannya, maka dengan kita tidak wajib mengulang. Beda hanya kalau pada waktu kita sedang masih membaca. Kalau pada waktu kita sedang membacanya ada perasaan kita sebagian daripada yang terbaca tadi itu makhrajnya tidak betul. Ihdinas siratal mustaqim. Tubin ujungnya terbaca ihdinas siratal mustaqim. Allah. Jadi ihdinas siratal mustaqim itu ujungnya mim. Kita syak rasa-rasa terbaca nun. Ihdinas siratal mustaqim dan sering terbaca sama imam. Jadi kalau yang ujungnya mim terbaca nun, Fatihahnya tidak sah. Kalau kita syak, kita kena patah balik, kita kena ulang kembali. Tapi kalau pada saat kita baca Fatihah dah selesai, terus ada kebimbangan, keraguan, rasa-rasa tidak sempurna, itu dengan kita tidak perlu mengulangnya. Tapi bagaimana kalau kita ulang? Tak ada masalah, sebab tidak lebih daripada mengulang rukun qauli. Beda hanya kalau kita rukuk buat 2 kali. Sujud buat 3 kali, itu akan membatalkan sembahyang. Kalau Fatihah kita baca berulang kali, beberapa kali, selesai Fatihah, rasa-rasa masih belum sempurna, terus kita ulang sekali lagi, tidak ada masalah, tidak membatalkan sembahyang kita. Kenapa? Sebab mengulang rukun qauli berbeda dengan kita mengulang-ulang rukun fi'li. Rukun fi'li seperti rukuk, i'tidal, sujud dan yang seumpamanya. Ada lagi, habis terakhir, silakan. Najisnya tak ada makanan yang lain, tak sampai makan najis. Banyaknya kelipap, ada donat, ada nasi goreng Cina, paprika spesial, nasi goreng kampung, nasi goreng Jepun, banyak jenis-jenis nasi goreng. Ada nasi petaya, kemudian dengan roti canai, roti Arab, macam-macam jenis makanan. Tak ada kita makan najis binatang. Bisa saja tak apa-apa, paham. Jadi ada pendapat sebagian ulama bahwasanya najis binatang yang halal dimakan itu tidak najis. Seperti dengan air kencing kuda, kambing, kerbau, lembu. Karena kambingnya boleh dimakan, maka dengan kotorannya itu tidak najis. Ini pendapat sebagian daripada ulama. Tapi kebanyakan ulama mengatakan tetap saja najis. Tapi kenapa ada di antara daripada sahabat Nabi kita perintahkan untuk berobat dengan mencampur air kencing dengan air susunya, air susu onta, itu kata ulama karena untuk perobatan. Jadi kalau dalam perobatan dalam keadaan darurat, boleh-boleh saja dengan kita meminum air kencing kuda atau kambing dengan air susunya. Satu. Kemudian yang kedua,
Kalau seandainya najis tadi itu asalnya daripada makanan yang halal. Jadi misalnya seperti ulang, kita makan buah apel, atau juga sekarang musim durian, atau juga rambutan. Di dalam durian itu kadang-kadang ada umatnya. Jadi kalau pada saat dengan kita mungkin malam-malam gelap-gelap macam ini, kita lampu mati, kita belah duriannya sudah makan. Mungkin teguhnya di mulut kita itu rasa seperti apa? Agak lembut-lembut, agak renyah atau seperti apa? Selidik punya selidik, ternyata dengan kita termakan ularnya. Boleh tak? Tak ada masalah. Atau ikan kasam dengan ularnya, yang untuk ular itu najis. Kalau ikan kasam ularnya termakan dengan ikan, boleh saja. Yang tak boleh itu macam mana? Kalau ikannya kita biarkan, kita ambil ularnya saja, ularnya. Nah, itu tak boleh. Macam juga dengan ikan bilis. Kalau perasa subuh kita makan nasi lemak, itu ikan bilis yang kita makan, kompon dan pasti ada najisnya, ada kotorannya. Itu kalau kita kumpulkan yang hitam-hitamnya saja, kita bagi bawang, tomato dan lain sebagainya, dan kita buat gulai, goreng, asing, tidak boleh hukumnya haram. Tapi termakan dengan ikannya tidak mengapa, yang semacam itu dimaafkan. Jadi ada keadaan tertentu yang dengan kita boleh memakan najis, seperti dengan kita makan ikan bilis yang ada kotorannya. Macam itu juga tadi dengan cerita apel yang ada ulat di dalamnya, atau buah tamar, kadang-kadang ada serbuk, ada benda, ada binatang di dalamnya. Termakan dengan buah tamarnya tidak mengapa. Ulama mengatakan karena itu tabi' wa tabi'u la yufradu bil hukmi, yang tabi atau yang mengikut itu tidak diasingkan dengan hukum. Kalau masih terikutkan kepada yang halal, hukumnya halal. Tapi kalau tidak, ada billahi taufiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimish shalah. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله استقيم رحمكم الله درس الصوت وبدأ الصوت الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد
كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم إلهنا ربنا مولانا سبحان الله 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 العظيم بحمده دائما قائما ابدا الحمد لله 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 رب العالمين على كل حال وفي كل حال ونعمة الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل ديننا دين النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وإسلامنا إسلام المسلمين، وإيماننا إيمان المؤمنين، وصلاتنا صلاة الخاشعين، وأعمالنا أعمال الصالحين، ونيتنا نية المخلصين، وذنوبنا يا الله ذنوب المستغفرين، وحياتنا حياة العلماء، وموتنا بموت الشهداء، وأدخلنا الجنة مع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا متابعة النبي صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وقولا وفعلا وعبادة وعملا صالحا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.